Улӑп паттӑр, анне хӳтӗлевҫӗ, кӑмака ҫинчи эмелӗ тата ыттисем те. Шупашкарти ача сачӗсенче хӗлле такама та курма пулать. Юртан илемлетсе тунӑ кӗлеткесен конкурсне хутшӑнса ҫапла илемлетеҫҫӗ те ачасен уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене. Ал пӗрремӗш ача сачӗ мӗнле сӑнарсемпе илем тупӑшӑвне хутшӑннине манӑн ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. Шупашкарти 51-мӗш ача садне кӗрсенех анне хӳтӗлевҫӗ куҫ тӗлне пулать. Ӑна кунта ҫӳрекен ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ канмалли кунсенче хатӗрленӗ. Ача амӑшӗ Анна Голландцева пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти кӳлемӗшре вырнаҫнӑ палӑка калӑпланӑ чухне ачасен ашшӗсене те пӗрре мар явӑҫтарма тивнӗ. Пӗчӗккисен уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнне илемлетме йӗпе юр ҫуни пӗрре мар чӑрмантарнӑ. Акӑшсене темиҫе хут ҫыпӑҫтарма тивнӗ. Апла пулин те Анна Голландцева кулянмасть. Ачасене ӗҫе хӑнӑхтарни, илеме пӗрле туни чи пахи пулнине пӗлтерет. Ҫывӑхрах ачасене мечӗке тӗл лектерме вӗрентекен кӑвакалсем вырӑн тупнӑ. Танк, ӗмӗр сӳнми асӑну ҫулӑмӗ Ҫӗнтерӳ паркне сӑнарлаҫҫӗ. Историллӗ вырӑнсем татах та пур. Инҫех те мар тӗп чиркӳ курӑнать. Ҫаксене пурне те хӗллехи спорт тӗнчи конкурса хутшӑнса пурнӑҫланӑ. Кӗреҫе, шыв сапмалли, витре, сӑрӑ. Ҫак хатӗрсемпе кӑрлачӑн ҫурринчен пуҫласа нарӑсӑн пӗрремӗшӗччен темле тӗрлӗ сӑнар та хатӗрленӗ. Конкурс номинацийӗсем питӗ интереслӗ. Пирӗн хулана 550 ҫул, Улӑп ҫӗрӗ, юмахлӑ тӗнче тата ыттисем те. Конкурсра питӗ хастарлӑ хутшӑнаҫҫӗ ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗсем, педагогсем, ачисем те хӑйсем те. Ҫавна пула ача-пӑча ашшӗсен, амӑшсен хастарлӑхне пула пирӗн ача садӗнче питӗ илемлӗ юмах тӗнчи пулса ларчӗ. Ачасем ҫавӑншӑн питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче 51-мӗш ача сачӗн ӗҫченӗсемпе унти тӗпренчӗксем конкурсра миҫемӗш вырӑн йышӑннине пӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Шоклева, Борис Андреев.